Kiambote kienu akitata kimama ndumba yomatoko. Mono wa mwaneno, mono wa lekeno, mono wa pangeno, mono wa kondeno. Ngiziri diaka mpasi voto amoke na diaka momu ndingeto ya kikongo. Ai indinga kikilu toma mweni nanga kiese yomoke nana. Jamdanki ai indinga kakazeto tufete ovana kikilu mfuno kikilu kwa ingi. Tufete ovana mpendingeto efulu kikilu vava tiantangwa kinavo. Ai indingame idinavo. Tanguza onto nkuizanga ya mokene nanga yu yeno mpangizame lufufange ndinga kikongo vavanta onto no lwa ndandanga vo na muamundi ingame ya kikongo fundingeto ya kikongo isamu ngizidi wahu ouno isamu kikilo utadidi kwa mase yengu dizeto kanti ntoma vovela kwa yeto angudi kikilo ediamu vovelo uno kwa yeto angudi kikilo ntoma vovela kanti nteteto antika imoko kietu kulo vovesanga ino ontono lo bake mpwasi kila kundanda mamu video kiamevo mamu video mono mfanganga kulo bokelanga vo Luiza twasona mamu ekimfuka kiame kia ndinga zetu mamu YouTube yimwa mungina pasi voto amokene nanga mwamu ndingeto ya kikongo oyeno mpeko okulukundanda ndono zevu vandinga kikongo ndono ogwange ndinga kikongo kazole moko unakiavo moko luna yao kwa hino onto no lukundanda moko luna yao luzolelevo to amoke na yo mwamu ndingeto ya kikongo mpasivo empangizeto babake ngango munadiambu diluaki di ovo longi unadia wintatu pasivo empangizeto munandingeto ya kikongo baluvano malongi ovo bavane longi unadia wintatu ku moni wongako mbokela umvane moko kia kumpasivo mono ngizake omoke no mwamu kimfuka kietu ye mpangizeto bosi baku vana emvuto zinazambote ovo engindo miau bosi bekuvana ye malongi bosi bekuvana idina vo Luiza ndonga kikilula sonama omwamu mwakimfuka kiame kia ndinga zeto mamu YouTube intonde lukwa ina onto no lukundanda kikilumu nzila video kia kingita vango lumbu kia unu ntonde le kikilu bikata tanzambi ka lusaku muna konto fululuina ka lusaku muna ima kandameno ntonde le kwa ingi wawu ediambu ngizimoke na yeto aonto na kipapa kimama kanti toma vovela kwa yeto kimama ediambu dia ditadidi ediambu ngizivovela ditadidi vo kwa bana tutaguta yeto angudi yomase obana bekutu mwenanga bantu kikilu banfunu ovo omwana vo mudiambu kena vo sumbula kena kia ovo sumbula kama enovo wonga kena wao kwa yeto mase bekuza swami nanga kwa yeto mase bekuza lunda menanga yomase yengudi kwa yeto kikilu betuma kuizanga kadi ntoma jumonanga vo mwana muntu ketinanga ovo omwene kalavo ovo diambu kala dinavo kwa ngengu dikekuza tini navo kwa sediandi kekuza tini na idina vo bana bekutu monanga yetu tuna inlundi miau yetu tukubanwani nanga yuna bekutu mwenanga idina vo yetu akipapa yenu akipapa lundoloka yenu akipapa yetu akimama tufete toma kebanga obana betu obana tutaguta kakalavo wankento kakalavo wayakala tufete tumakuba kebanga kadi owuno lumbo vavanti antangwa mambo mambi mengi ketunadi akayo muntu tulenda tudi la vuvu kovo vonti isa mwana amekwa nengandi kakalavo kwa nleke amekakalavo kwa mbutame omwana bosiketo malundwa yeto mmosi tukuba utanga yeto kikilu tufete kubalonda yeto kikilu tufete kubakeba aki papa yaki mama
Owawu, el diamu ntoma moena ngen tantu munanti mamieto, kadi unu lumbu dia kuma kwa nivo, onkento salake salanga, yakala mpi salake salanga. Von yakala salake salanga, onkento nanguzanka kateka ketekanga. Wawu yetu kento kikilu, intoma mona nga kovo. Engindo mietu mia onso no, tuatuma miotula kwa ni munanzimbu. Tuatuma miotula kwa ni munasalo. Enzo zeto, ketutoma zo taluzio langa diakako. Obana tu utili. Ketubaze diakako. Obana kikilu. Omwana kunge mosi utili. Omwana me mono mosi ngutili kanti. Kizaidi fuya mwana me kudiamu dianki. Geto onso tuamana kudivana kaka. Munasalo muna kwenda vavi njimbu. Yuo kwa nidia kumavo. Oyaka la vo vaika ngonke ntumpe vaika ka fete vaika. Yeto onso tendaso sikaka edimpa didiwo wana. Wa unakwa nikavena kwa nidia mdiambiko. Kanti kwa yeto angudi kadi ose munankati kwanzo yani unavo intu wanzo. Ose unavo yani intu anzo. Yani vo mfumu anzo. Kanti omuntu olandi langose omono nkento, ongeyo nkento ukundanda. Oyeto kento tufete kalanga kikilu yo meso matemo kaya. Ketulendi lekesa ngomeso ko kadi mwana onkento munankati kwanzo. Voka lekesa kwa nikako meso mama onso mafuidi. Mama onso mafuidi kwa nikikilu. Kanana kovo yani yakala kwa ni otuadisa ngontu kanti omuntu kikilu bakanga ovanga ngesalo munanzo ovo o toma talango wana omuntu kikilu ozayanga ovo efu kia mwana menduandele ena kikalanga efu kia mwana me masamba ena kikalanga efu kia mwana menengandi ena kikalanga yetu angudi kikilu itutomeneza ya efu ya wana wawunu lumbu yetu onto tuamana kudisukaka kamna vave njimbo obana beta mana beba ontangu zanka ko mwana ongudi yose keluzeo kuvo mwana finga ke finga kadi volutu kidi kalo kusalu volutu kidi uvo kuteka kina lukuize kelubaka ngantangwa ko ya moke na yowana ketubaka ngadi akantangwa ko ya moke na yowana mwana wakele kuna nzwankanda uvo kuna sikola nzwankanda woketa kuiza fete gyuvululanga kia mambo mavyokele kuna nzwankanda weyi kia nani osakanenge yandi tufete toma bayuvusanga ediambu dianka kampe tufete longa ngowana kakalavu wa mwana yakala kakala wa mwana nkento kajo unu lumbuvo ka mwana nkento kaka ko mwana saka nenuanga yowana makala mpebeta bebeswa kadenza nza kikilu ontu munti omalo muzuli diati lango unu lumbu enza kikilu yo ita diati le dina vo yeto ki mama kikilu yeto ki mama dodoko lo dieto obana beta bebe swa kwa ni kikilu vovo nzunu omwana kikilu uta bebe swa kanti omuntu uta bebe so mwana uneya ni momunkati kwanzo ntangu zankaka mfina ngani yako ntangu zankaka lekia kwa yaka lovo lekia kwa nkento omambo manakatwa mwene ko mambo manakatwa widiko ketulendi vovakovo kemikalanga ko omama onto vavakala mikalanga ngeuze kaka vondio lekia mi wankento ukuntadilango wana mono voku salungele mono voku tekangele yani sala kuntadilango wana jambote kanchon lekia kondwa yuna osalanga yowana kino vutukanga mokenanga yowana ondu na ngudia wanleke ngudi bautidi ngeye vomono tufete to maguvulanga we lukadidinge elumbu kene we lulutisi de lumbu iwa una kikilu tufete vangela ikulu vovesa kimama tuvanga ngengolo twakumisanga obana beto fo bakundi beto
Kadi tutuma monangavo omwana munankati konjo kevo vangako omwana munankati kenjo kaze una umoke neno anko kancho kuna mbazi kwa kundi muntu ndo nakama unavo nkundi amondo ayo so muna kwa kuna kikilo mwana kitoma kwenda vovelanga jamu janki momoka chikwanzo yetu angu diyo mase tu akuma vongase ngo ketuze kutuvana mwana mvovo kovo voveti yawa kiadi ambu nadi ya wentatu ketuze oko bama kaka tubama dodo kolo dietu do ubana betu bayingi kikilu beta mana fuaswa muna kuna kwa wantu benavo yenti mamiambi munantama yetu twa zaidi kaka vo mwana nkento kaka wabebe songo mwana nkento kaka wasakani nongo wa unu lumbu yo mwana yakala utabebe so omwana kuwaka wake nantete momontelavo ya fioti ngudi fete bakange ntangwa kanana voko uta kunlongesa vo kadi yole sangani mosi kanti lenda kalavo muna lumingo kumbuzo olenge ngudi mpefete bakange edini ukatoma nika nge moso mwana watuma kumviluzi yolo ndio mwana weikenena ngudi zankaka mwana ubebe so kanti kamwene wokutuko kani nkadilu za mwana kamwene zoko nkadilu za mwana zisobele emvovelo wa mwana ntangu zankaka mwana vova kikilu kwa inka kele vofango mwana kumini pipidipi jamu denki omwana obebe so kala ntu ubakidikala empasi kanti omwana ntangu zankaka nsatwa vova kwa nikena ya ovo mame tala enoko kingandi kutu mono kamene simba nsatwa vova kwa nikanti ozeo kwa ni vovo voya zibula kako novava mono igwandama kebe kuikila kwa mambo mvova tufete vana ngobana mpe mvovo bavovanga tufete kuba yuvula mvova kikilu koncho kwa diambu nadi ya momonti makuvova tufete vana ngobana beto kikilu mvovo bavova vodi ambudina ke vova voka dinadi ya unchongi kuivava na wao ubakile empwasi kila vovavo mwana amediambu jojo vovele kedi vovokanga jambu di antoni ediodio vova meso mandonga kuvoviko kanchi kwange ngudi vo kwange yesi mwana una yeluvelu aluna kene yenkakala kaniko ya moke na yongudi ani vo yesediani kadio mwana vo yutuku ili kala vo kelena wani vova kwa ngudiani ko vo kwa sediani vo kwa muntu keta uta kunsanta omwana ndo aina kesantu kila wamana ukilizeko ketuwe kutumfete vovela kanti kekalanga kikilu nzunzuko mamana bota lala kekalanga mwana mpile yani wa mwana vo santu kide mpile yani mpasi walendo okumva ikise diambu dino mnantimani mpasi di kalanga kebe vovanga ko umono mambu ngita kulu voveso uno ntomene mozaya ketu santi lango wana kovo ngase ngudi yose munangati kwanjo masola adikutu tufete vanika kikilo wano luve bavova balombanga zayanga olonge so mwana kuvo kalombanga kwangeye ngudi yose kakalanga iluve lwa lomba kwangeye ngudi yose kalombanga kanchi unu lumbo tumona kovo omwana munankati kwanjo kaze lomba ukanchi kunambazi oze lomba omwana munankati kwanjo omeneva bebeswa so mwana wa fioti mvula zitatu mvula ziya 5 10 mwana meneva fuaso kwa mwana meneva bebeswa kikilu tamu zankaka kwa mpangi yako kikilu kwa nleke yako kikilu kwa mfina ngani yako kanti nge unavavana obana kumoke nangaba uko diambu diodio kikilu dikumvanga mpasi kiadi yenkenda kikilu dikumvanga diambu diampile yo ketulendi kadila ngampile yo yoko yetu akimama wotu takwenda vavi njimbo
tuzayanga mpevo endimbu za zingita kwenda vavi mukumakia wana wovo ngita kwenda vavi ndimbu hii kancho kuna munanzo wana beta mana beba kimoke nanga yowana ko kina kutientangwa kovo ya seva kaniwana vontu kilikalo kusalo kinankwiza givula ludidingi kale oh hii twadia imene kyongolo yeto ngudi kikilu munankati kwanzo tufete kalanga kikilu omeso matemo ka tufete lekelanga vo edisu dimosi dialeke edisu dimosi diatemo ka iwa una tufete kadilanga iwa una kadi enza ya ikikilu nza ya mambo nza ya mpasi nza ya ntima miambi obana kinavo yeto be monanga vo o mama amevo unova fana kikilu mono mfete vanga kontoko adiambo mama kotela ke kunkotela tuvanga kikilu engolo obana betu bakumavo kundi yeto unaye mpwasi kila kikilu ya kuza kuvovesa vo mame kingandi kutu mono keta zola ngeye vo uire mpile ya ina ivava na wabakilo mwana kufo mwana wakinu wa mwana fioti sompa bosi kwa sompa vo mundu kuzola bosi kwa kutambudila kancho uno kanche ya elumbu wakinu ntete wa mwana fioti tanga kwa kuntete mwana vo uizi kuvovesa kale mpile ya ina ozevo kala vo hii mama kikilu nkundi ame bosi ngwadi na mama kikumvovesa omwana kanikutu ayakala kafete kale luvelo aluna za kuza kuvovesa kwa vo mame undu no mwana ndumba ntima ame kikilu ke sepe de ke we kutu vovelo angafo ntima ame kikilu vo imwene kaka ntima ame yani ugyanga lelanga omwana kwa yakala kikilu wizi kuvovesa kadiambi kwaniko ngewa obako mwana kuvovele mwana wakinu ntete wa mwana fioti tanga ntete vona ntikidi kwa kosala vavana konto kwa ndumba inokwenda zola ino ntimako kigyanga lelo kwenda zola ozevo kala vovo unuvo otudido mwana ngani vumu una weyo lenda kumbakila wantula munanzo wansumbila vo edimpa wansumbi wamvuatisa wandikisa iwa una tufiti kadilanga kanti ngudi zetu yetu angudi yomase munankati kwanzo tukalanga kwe tukakavo bontu kwango unayenzala lekwa kia diaketa vava enganji zampile ya ina kanti vo bana beto kikilu batu mwene vo mama ame enkundi ame papa ame enkundi ame bana kibikala diakayewonga tulonge sango wana kutuzitisa yeto mase batuzitisa kanti ketu balonge sanga kovo batu monange wonga yetu ngudi zetu kikilo masemeto yuwa una batu santila tufete kuba monango wonga owonga yeluzitu mambo mamole maswaswa na mena omwana kukafete kuzitisanga una eluzitu lwako kanti kene wonga wakoko kene wonga ko tufete longa ngobana betu bakatule wonga vanafulu kya wonga bavingisa voluzitu bositu mona kwetu vobana betu bosi betu masoba kanti kina vo yetu batu sansi lavo ngefete mono wonga wa papako wonga wa ngudi yako yidia udina mama inki kilomita mana va fuasa ken meta mana va beba kikilo jamdanki wonga yetu tu songe sankwa wana tukatulo wo tu basonge so wavo kumboningi wongako kanti unziti sanga mono ingudi yako mono isako kelutu moningi wongako kanti lutuzitisa bosi tusinga monavo embando za wana tutaguta bosi betoma kuza soba
kadimono mambo mawonga ngita vova ntomeni mozaya kikilu gidiao dinangizi vofela mambo mama yetu akimama akipapa tutoma lundango bana tutoma moke nangayo bana tuyuvusanga kikilu tulongango bana kakalavu wa mwana nkentu kakalavu wa mwana yakala utakwenda kunanzwa nkanda kakalavu wei kakalavu nani kalendi tsa kukatula inkutuko tufeti kubavovesanga kavena muntu lenda kusimba kovo oku hakuna kikusimba wako yani kwa hakuna kita kwenda vavavo kasimba fete kuza vova yuwa una kikilu tufete longa ngo wana jamdanki o mambo vavanti antangwa mambo mambi masaki dio vavanti antangwa idina vwa kipapa ki mama owa eki akimoko nkelekia ompasi voto amoke na mnalumbukia unu ediambu ditadi divo oyeto akipapa oyeno akipapa yeto akimama twatomazi ulo meso munakumakia wana twamoke na ngayao pasi vubakuma vubakundi betu tubalonga oluzitu batuzitisa kanti kibetu moningi wongako nzambi kakala yeno kakala mpe omono vokutuvana dia kengolo yom vimpi bosinkuiza dia katuza moke na diaka emoko kyankaka kita talaka kavo mambo maluzingu maeto wantu mambo makutulutilanga mnankati kamakanda metu mnanzo zetu idi inavo yoyo lutoma sala